بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الإمام الطحاوي رحمه الله ди фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ тхылъ итхам деджэу аращи, иужьым дызыхэтар къемэт махуэ уи фӏэщ хъун, абы и кӏуэцӏкӏэ къэхъунухэр, абы и пэкӏэ къэхъунухэр. Мис ахэри уи фӏэщ хъун, ахэр абы хиубыдэ жери ара. Иужь дыдэм зи гугъу тщӏатэр кхъэ гьэзабра. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мащэ гьэзаб, ауэдэ хьэрыпым, хьэрыпыбзэм зэрыхэтыр, عذاب القبر жери. Мащэм къыщекӏуэкӏыну гьэзаб. Ауэ мащэм гьэзабым и закъуэкъым къыщекӏуэкӏыну, атӏэ фӏыгъуи къекӏуэкӏыну, гуфӏэгъуи къекӏуэкӏыну. Ара пэтрэ мыбыкӏэ нэхъ къызэрацӏыхур мы упщӏэр. Кхъэ гьэзабымкӏэ жари икӏи ауэдэу къыхагъэщ щӏэныгъэлӏым. Ар нэхъ гуащӏэу зэрыщытыр, нэхъ шынагъуэу зэрыщытым щхьэ ара къыщӏэкӏын ар лъабжьэ щӏыхуащӏар. Ар зыхуэфащэм ехьэлӏауэ къэзылэжьым теухуауэ гьэзаб зэришэчыну ди фӏэщ мэхъу. Мункэрымрэ Накирымрэ ар мэлэӏичитӏым я цӏэ. Аитӏуми упщӏэ цӏыхум къратыну къызэрыкӏуэнур. Ари ди фӏэщ мэхъу, а упщӏэхэри цӏыхум и Тхьэм, и диным, и бегъымбарым теухуауэ зэрыщытынур. Ауэдэу къызэрыкӏуар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏа хъыбархэр жерикӏи, абы пещӏэж, аятхэм пищӏэжкъым, атӏэ хьэдисхэм пещӏэж, абы щытмэ, кхъэ гьэзабым теухуауэ нэхъ пыупщӏауэ, нэхъ и щхьэ течауэ къэкӏуар хьэдисхэра. Аятхэми къыхэща, ауэ аятхэм къикӏыр мыуэдуи къыбгурыӏуэ хъуну, мыдрей мыуэдуи къыбгурыӏуэ хъуну жиӏэу зыгуэрым абы зыгуэр кърихынкӏэ хъунути, хьэдисхэм пищӏа. Икӏи пэж дыдэу абы зыгуэр къизыхахэр щыӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърызыхахэр щыӏэ. Я акъылкӏэ хэӏэбэхэри, я акъылкӏэ къагурыӏуэм нэскӏэ мыр щыӏэ, къагурымыӏуэр ар щыӏэкъым жаӏэу мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ цӏыху щыӏа япэм, иджыри щыӏэщ нэхъыбэжу. Япэм мис а Джэхьмие, Муӏтэзилэ жыхуаӏэ, мис ахэра ноби куэд щыӏэщ абыхэм къатехъукӏыжауэ. Мыуэдэ ӏуэхухэр ӏуэху щэхуу щытщ, ӏуэху щэхур уи фӏэщ хъун хуейуэра къызэрыкӏуам хуэдэу. А фӏэщхъуныгъэр убгъэдэмылъмэ, мис а лъабжьэр къыбгурымыӏуэмэ, зэикӏи зэтеува хъунукъым цӏыхум и фӏэщхъуныгъэр. Къэкӏуауэ щытмэ, Къурӏэным къыщыкӏуамэ, ди фӏэщ мэхъу, суннэм къыщыкӏуамэ, ди фӏэщ мэхъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ахэр къызыбгъэдэкӏам дэ зырикӏи гурыщхъуэ яхуэтщӏым, шэч къэтхьым. Армырауэ уи акъылкӏэ ухэӏэбэну щӏэбдзэу щытмэ, зыри къыхэнэжынукъым диным. Псом хуэмыдэу мис мыуэдэу акъылкӏэ пхузэмыгъэзахуэу щыт. Цӏыхур щӏалъхьа иужькӏэ абы и кӏуэцӏым, мащэм и кӏуэцӏым гӏэзаб гуэр къыщекӏуэкӏыу е фӏыгъуэ гуэр къыщекӏуэкӏыу, е мэлэӏичхэр къакӏуэу цӏыхум къеупщӏу, цӏыхум псэ къыхыхьэжу зыхищӏэжу, мис ахэр плъагъукъым икӏи къыпхуэлъагъунукъым. Ауэ умылъагъу пэтрэ уи фӏэщ хъун хуей, ара фӏэщхъуныгъэ щӏыщыӏэжыр икӏи. Ахэр жытӏа псори икӏи. Абы къыкӏэлъыкӏуэу къакӏуэр мис мы дей флъагъу пычыгъуэра. Къытхуеджэ. ونؤمن بالبعث وجزاء الأعمال يوم القيامة والعرض والحساب وطلوع الميزان والثواب والعقاب والصراط والميزان. Ахэр псори къемэт махуэр уи фӏэщ хъуным хеубыдэ. Къемэт махуэр си фӏэщ мэхъу цӏыхум щыжиӏэми дей, мис мыхэр псори хегъэубыдэ. Мыбы нэмыщӏ иджырикӏи аятым, хьэдисхэм къыщыкӏуам Ахэри дауикӏ абы хеубыдэ, ауэ мыхэр нэхъ къыхегъэщ мыбдежым дей Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах къыхегъэщ, ауэ и зэкӏэлъыкӏуэкӏэкӏэ Къемэт махуэм мис мыбдей къызэрихьам хуэдэ дыдэу щытыну, хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру зэрызэкӏэлъыкӏуэнур, ар нэгъуэщӏ упщӏэ, ар ауэдэу зыхуигъэувыжаӏым Тӏэхьауи, а и зэкӏэлъыкӏуэкӏэ дыдэм хуэдэу мыбдей стхынщ жиӏэу. Мыбдеж дей къыхигъэщар къагъэтэджыжыныр. Ар псом япэ зэритыр гурыӏуэгъуэ, адэкӏэ ящӏам лэжьыгъэм къыпэкӏуэр къратыжыныр. Адэкӏэ аль-Ард, аль-Ардыр цӏыхур Аллаху Тэхьэлэ и пащхьэ ирашэныр, и лэжьыгъэри и пащхьэ къралъхьэжыныр, кърагъэлъэгъуэжыныр. Аль-Хьисаб, хьисабыр хьисэб жыхуэтӏэра ябжыныр, и лэжьыгъэр, псапэми, гуэныхьми, дауэдиз хъуми. Уэ къираӏэтил китаб, тхылъым къызэреджэжыныр. Тхылъу сыт зи гугъу ищӏыр? Нтӏэ, и лэжьыгъэ зэрыт дэфтэр жыхуэтӏэра? А дэфтэрым а тхылъ къратыжынум зэреджэжынур, абы итыр зэрилъагъужынур. Уэс-сэуаби уэл-икъаб, псапэр, гуэныхь. Ауэдэу и лэжьыгъэхэр зэраугуэшынур, зэрыщхьэщахынур. Уэс-сырат, сыратыр, лъэмыжрэ, жыхьэнэмэм телърэ, уэл-мизан, мизаныр тэрэзэра. Адыгэм тэрэзэ мизан жаӏэ. Тэрэзэри мизанри тӏури зыщ, ара? Ауэ тэрэзэр хьэрыпыбзэкӏэ тэрэзэм гуагъэувэри тэрэзэ мизан жаӏэ. Ар лэжьыгъэхэр зэралъхьэу зэрашэчынура. Мис ахэр къыхигъэща мыбдежым дей Аль-Имам Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Зырызурэ дыкӏуэцӏрыкӏын жытӏэу щытмэ, къызэрагъэтэджыжыныр жерикӏи, япэ дыдэ ар къыхегъэщ. Цӏыхур е цӏыхухэр къызэрагъэтэджыжыныр. Ани мащэ зыщӏэлъым, кхъэ зыщӏэлъым къыщӏэкӏыжу къызэрытэджыжыныр. Ар ауэдэу Къурӏэным зы аятым, аятитӏым къыздихэщыр, хьэдисхэри куэду абы теухуауэ щыӏэщ. Абы ипэ къихуэу мэлэӏичыр Нэкъырэм епщэнущ, жиӏэ. Зэ епщэнурэ псори лӏэнущ, дунейм тету хъуа. Абы иужькӏэ плӏыщӏ дэкӏынущ. Плӏыщӏым къикӏыр илъэс плӏыщӏ хьэмэрэ нэгъуэщӏ гуэр къикӏрэ. Абы теухуауэ Абу Хурейрэ радиаллаху анху къажриӏэн идауэ щыта. Плӏыщӏи плӏыщӏ жиӏэу. Аллахьым ещӏэ а плӏыщӏым къикӏыр. Абы иужькӏэ, а плӏыщӏыр дэкӏа иужькӏэ, Аллаху Теалэм псэхэм унафэ яхуищӏынурэ, а мэлэӏичым и нэкъырэм и дей щызэхуэсынущ, щызэхуэсыжыну псэхэр псори. Етӏуанэу мэлэӏичыр а нэкъырэм ипщэнурэ, псэхэр псорикӏи абы къикӏынурэ я ӏэпкълъэпкъхэм хыхьэжынущ. Дэтхэнэ цӏыхуми езым и ӏэпкълъэпкъ. А епщэгъуитӏым я зэхуакум мы дунейм къыщыхъунухэм теухуари къыхощ аятхэм, хьэдисхэм. Мы щӏыр Аллаху Теалэм зэрызрихъуэкӏынур, тетхэр нэгъуэщӏ зэрищӏынур, бгыхэр, къуршхэр, щӏым щыщ зэрыхъужынур, захуэ зэрыхъунур щӏыр. Абы иужькӏэ уэшх Аллаху Теалэм къригъэшхынурэ ӏэпкълъэпкъхэр щӏым къыхэкӏыжыну, къэкӏыгъэр къызэрыхэкӏым ещхьу, къэкӏыну. Щӏыми إذا زلزلت الأرض زلزالها жиӏэ, وأخرجت الأرض أثقالها жиӏэ, щӏым хэлъ хьэлъэри къыхигъэкӏыжыну жиӏэр, мис ар а лӏахэр къызэрыхигъэкӏыжынура. ӏэпкълъэпкъхэр жыгхэм хуэдэу къэтэджынущ, псэ яхэмыт. Иужькӏэ Исрафил а накъырэм епщэнурэ псэр къахыхьэжыну, псэр къахыхьэжа иужькӏэ ӏэпкълъэпкъым зигъэхъеинущ. Мис ахэр псорикӏи къыхощ аятхэм хьэдисым. Джэзаӏул а'мал. Джэзаӏул а'мал жиӏэу щытмэ, цӏыхум ищӏар къыбгъэдалъхьэжынра псапэмэ, псапэ, абы теухуауэ фӏыгъуэ игъуэтыжыну, илэжьар гуэныхьу щытмэ, абы теухуауэ ар ишэчыжыну, Е имышэчу къыхуигъэгъуну, куэду щхьэщокӏ ар, ара? Абы иджыту абы и гугъу тщӏы. Аль-Ард жыхуиӏар цӏыхур Аллаху Теала и пащхьэ зэрырашэнура, и лэжьыгъэхэр абдежым де и пащхьэ къаралъхьэжу зэрырагъэлъагъунура. Аллаху Теалэм и пащхьэ ирамышэн зыри къыфхэткъым, жери къыщокӏуэ хьэдис. Абдей ираша иужькӏэ цӏыхум мыр блэжьаӏэ, модрей блэжьаӏэ, жиӏэурэ къеупщӏыну, къыбгъэдалъхьэну. Ар аращ, злэжьащ, ауэдэу зэрыщытыр жызыӏэни яхэтыну, хьэуэ жызыӏэу зымыусыжыни яхэтыну, ауэ икӏэм-икӏэжым зиумысыжыну цӏыхум. Аль-хьисаб, хьисабыр адыгэм хьисэп жыхуэтӏэра, бжын жиӏэурэ, ябжынур цӏыхум илэжьара. Сыт хуэдиз хъууэ щытмикӏи, ар ябжыну, абы зэреджэр аль-хьисаб, икӏи а хьисабым теухуауэ Къурӏэным уэхуэ асраӏул хьасибин жиӏэ. Аллахь Теала а хьисэп зыщӏхэм я нэхъ псынщӏэр Аллахь Теалэращ. Аращи, зы сыхьэтым и кӏуэцӏкӏэ зэфӏэкӏынущ. А сыхьэтри Аллахьым ещӏэ абы къикӏыр, ауэ кӏэщӏ дыдэу зэфӏэкӏынура, псынщӏэу зэфӏэкӏынура Аллахь Теалэм къытехьэлъэ зыри щыӏэкъым. Уэ къираӏэтил китаб цӏыхум и ӏуэхущӏафэхэр зэрыт тхылъым къызэреджэжынур икӏи ар а дэфтэр жыхуэтӏэра. Къемэт махуэм и губгъуэм дей ар цӏыхухэм хуаугуэшыжа иужькӏэ, ар илъагъужыну, ар къызэӏухауэ щытыну, абы еджэжыну. Хэт и тхылъыр а ижькӏэ къратыжыну, хэт и тхылъыр а сэмэгукӏэ къратыжыну. Къурӏэным щӏыпӏэхэм и дей и ӏэ и щӏыбагъымкӏэ щыӏэу къратыжынущ жиӏэу къокӏуэ. Мис а жыхьэнэмэкӏэ ягъэгузэвэнум, мис абы и ӏэр и щӏыбагъымкӏэ щыӏэу къратыжынущ жиӏэу къыхощ. Ар дауэ дыкъыгурыӏуэн зэрыхуейр? Сэмэгумкӏэрэ, хьэмэрэ и щӏыбагъымкӏэ щыӏэу? Аитӏур дауэ къызэрыгурыӏуэнур? А сэмэгу дыдэр и ӏэ щӏыбагъымкӏэ щыӏэу, мис абыкӏэ къратыжынущ жаӏэ. Ас-сират. Сиратыр жыхьэнэмэм телъ лъэмыжыра. Абы имыкӏауэ жэнэтым цӏыхур ихьэфэну. Ара щӏыжиӏэр Аллахь Тэхьэлам уа ин минкум илла уаридуха. Фэ абы зэпрымыкӏын къыфхэткъым, жери. А лъэмыжра зи гугъу ищӏыр. А лъэмыжым и щытыкӏэ, и теплъэр хьэдисхэм нэхъ зэпкърыхауэ къыщокӏуэ. Ар джатэм нэхърэ нэхъ жан жиӏэу, щхьэц налъэм нэхърэ нэхъ псыгъуэщ жиӏэу. Гугъущ жиӏэура уикӏыну ибгъу лъэныкъуитӏымкӏэ кэлалиб. Кэлалиб гъущӏ къэгъэша, и пэр панцӏэу къэгъэшауэ, мис абыкӏэ цӏыхум къеуэу. Мис ахэр и теплъэу къокӏуэ, нэхъ зэпкърыхауи къокӏуэ ар хьэдисхэм. Мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэр къэгъэнауэ, бегъымбархэр абы щызэпрыкӏынум и дей Аллахумэ сэллим, Аллахумэ сэллим жаӏэу мис ауэдэу, Я Аллахь, дыкъэхъумэ, я Аллахь, гущӏэгъу къытхуэщӏ жаӏэу мис ауэдэу техьэнухэщ. Аль-Мизан. Мизанэ тэрэзэрэ, тэрэзэр и щытыкӏэм теухуауэ хьэдисхэм нэхъ къыхэщыр лъэныкъуитӏ иӏэнущ. Лъэныкъуитӏ иӏэу ара ар зэрытщӏэр. Зы лъэныкъуэмкӏэ псапэ иралъхьэну, адрей лъэныкъуэмкӏэ гуэныхьыр иралъхьэну. Хьэлъэ хъур ехъулӏа, псынщӏэ хъур унэхъуащ. Хьэлъэ хъум къригъэкӏыр псапэкӏэ хьэлъэ хъур жиӏэура. Псынщӏэ хъур и псапэр псынщӏэ хъумэ жиӏэура, мащӏэ хъумэ жиӏэура. Ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Муӏтэзилэ зи гугъу тщӏахэм а тэрэзэ дыдэри ари нэгъуэщӏ гуэрым хуахьыну иужь итщ, абдей тэрэзэ дыдэ щыӏэнукъым, атӏэ Аллахь Тэхьэлам зыми лей иримыхыу я ӏуэхур зэхигъэкӏыну арази, ара абы къикӏыр жаӏэ. Тэрэзэ лей абы щымыӏэу, тэрэзэм къикӏыр лей цӏыхум иумыхынра, тэрэзэ щыӏэжыр ара? А, Мухьэмэд, тэрэзэ сыт щыщыӏэжыр? Мыхьэ бгъэбыдэри зэран фэхуэхъуам щхьэгъубжэ. Хьэуэ, дунеягъэкӏэ тэрэзэ къыщӏагъэсэбэпыр сыт? Нтӏэ, яшэч, шэч къамыхьын щхьа, ара? Яшэч, шэч къамыхьын щхьа, къемэт махуэми, ара? Яшэчынур цӏыхум и лэжьыгъэм и закъуэкъым гъэщӏэгъуэнра, атӏэ езы цӏыхури яшэчыну къыхощ. Иджы унэхъ хьэлъэмэ уи ӏуэхуу къикӏыну араӏым. Цӏыхур хьэлъэмэ и ӏуэхур къимыкӏынкӏэри хъуну. Дунейр и инагъыу, ауэ бадзэм къишэчын хуэдиз къимышэчу, мис ауэдэу ауэди екӏуэлӏэжынущ, жери къыхощ. Мис абы и дэлилу, и тегъэщӏапӏэу сыт щыӏэр жыпӏэу щытмэ, а цӏыхур зэрашэчынур Ибн Масӏуд, радиаллаху анхум теухуауэ. Ибн Масӏуд езыр ӏэмащӏэ-лъэмащӏэу щыта. Зэгуэрым жыг гуэрым дэпщейуэ и лъэдийр къыщӏэщати, еплъхэри тӏэкӏу дыхьэшхауэ щыта абы теухуауэ. Арати, къахуидауэ щытакъым щӏэдыхьэшхыр сыт. Абы и лъакъуэр къемэт махуэм Ухьуд бгым нэхърэ нэхъ хьэлъэу тэрэзэ мизаным илъынущ жери. Мис абы къыхаха щӏэныгъэлӏхэм цӏыхур езыри зэрашэчынур, лэжьыгъэхэр зэрашэчынур, иджыри зыгуэр яшэчыну. Сыт яшэчыну? А лэжьыгъэхэр зэратха тхылъхэр, тхылъымпӏэхэри яшэчыну. Ари къыхощ. Абы къикӏыщт, а псом къикӏыщт, Аллахь Тэхьэлам цӏыхум зыкӏи лей иримыхынура ищӏам. Ищӏар щыӏэщ, имыщӏар щыӏэкъым. Адэкӏэ иужьым дей къыхэгъэщыпхъэр мыхэм я зэкӏэлъыкӏуэкӏэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм зэхуэдэкъым, дэ ахэр мис мыуэду зэкӏэлъокӏуэ жаӏэурэ зэмыщхьурэ къыхагъэщауэ, мыбдеж ди абы къыхэщхьэ ящыщ зы къэтхьын. Цӏыхухэр къагъэтэджыжа иужькӏэ къемэт махуэм а и губгъуэм дей щызэхуэсынурэ кӏыхьу, кӏыхьу щызэхэтыну, дыгъэри гъунэгъу къэхъуауэ, гугъу егъэлеяуэ ехьу, псы хуэлӏэхэу, ди ӏуэхур зэхагъэкӏыну пӏэрэ, жаӏэу мис ауэдэу пэплъу зэхэтыну. Мис ауэдэу абы хэту, мис абы иужькӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псы ефапӏэ, хьэуд жиӏэм, мис абы и ӏуэхур утыкум къихьэну. Мис абдей Диныр къабзэу зезыхьэу щытхэр кӏуэнурэ абы а хьэудым дей а псы щефэну, я псыхуэлӏэр абыкӏэ ирагъэкӏыну. Абы иужькӏэ мыдрей бегъымбархэми щхьэж езым и умэтым мис апхуэдэ насып къаритыну. Абы иужькӏэ аргуэру зэхэтыну цӏыхухэр кӏыхьу. Абы иужькӏэ шэфаат ин жыхуаӏэр щыӏэну. Шэфаат иным и гугъу тщӏа ар цӏыхухэм я ӏуэхур зэхагъэкӏын папщӏэ зыгуэр Алыхьым едвгъэгъэлъэӏу жаӏэнурэ зыхуэкӏуэжынур ди бегъымбарра алейхи сэлату уэсселам. Абы иужькӏэ Алыхь Тэхьэлам къабыл ищӏыну и шэфаатри хьисэп щыӏэнура. А шэфаатым иужькӏэ цӏыхур Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ ирашэнура. Ирашу. А илэжьам теухуауэ мор блэжьат, мыр пщӏат жаӏэрэ, мис ахэм теухуауэ къызэреупщӏыжынур. Мис ар абы къыкӏэлъокӏуэ. Абы иужькӏэ тхылъ, тхылъхэр зэраугуэшыжынур, щхьэж ӏэ ижькӏэ, щхьэж ӏэ сэмэгукӏэ къызэрыратыжынур, абы иужькӏэ тхылъхэм зэреджэжынур цӏыхухэр. И кӏуэцӏым итыр езым зэрилъагъужынур. Абы иужькӏэ яшэчынущ, мизаныр, тэрэзэр абыкӏэ иужькӏэ къокӏуэ. Тэрэзэм иужькӏэ цӏыхухэм заугуэшыну, щхьэж езыр зэщхьым хуэдэ и гъусэ, гъусэ хуэхъужынущ. Бегъымбар къэскӏэ езым и нып иӏэжу щытыну. Ибрэхьим алейхьиссэлам езым и нып, Муса алейхьиссэлам езым и нып, ди бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам езым и нып, абы щӏэт. Цӏыхухэр, щхьэж езыр, щхьэж езыр зэщхьу щытам пэгъунэгъужыр. Ухьшуру ллазина залэму уа азуаджэхум. А лей зезыхьу щытахэмрэ езыхэм ещхьхэмрэ къызыхуэфхус, жиӏэнущ Алыхьым. Мис абдей лей зезыхьахэр, лей зезыхьахэм я гъусэщ. Алыхьыр зи фӏэщ мыхъуу щытахэр, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъуу щытахэм я гъусэщ. Мис ауэдэу щхьэж езым бгъэдэлъам теухуауэ ахэр гъусэ зыхуэхъужынура. Абы иужькӏэ щхьэж езым илэжьам теухуауэ нур, нэху гуэр Алыхь Тэхьэлам къаритынурэ абыкӏэ жэхьэнэмэ лъэмыжым зэпрыкӏыну ежьэнухэр. Иман зыбгъэдэмылъыххэхэм зыри къратынукъым, абыхэм ауэдэ яӏэнукъым. Ауэ иман зыбгъэдэлъхэм щхьэж езым и иманым хуэфэщэжу нурыр Алыхь Тэхьэлам къыхуигъэфэщэнурэ ежьэнухэр. Мунафикъхэри яхэту муӏминхэр. Зы щӏыпӏэ нэсынухэрэ я зэхуакум зыгуэр къыдагъэувэну мунафикъхэмрэ муӏминхэмрэ. Зы лъэныкъуэмкӏэ нэху, адреймкӏэ кӏыфӏу мунафикъхэм сыт щхьэ дэ дызэгъусэу щытатэӏэ дэ иджы мыбдеж щхьэ дыкъыщыхута? Щыжаӏэкӏэ фэ ӏэпкълъэпкъкӏэ фыкъытхэтауэрэ гукӏэ нэгъуэщӏ фэ фызигъусар жаӏэнущ. Адэкӏэ муӏминхэр зэпрыкӏыну щхьэж езым и лэжьыгъэм теухуауэ хэт псынщӏэу зэпрыкӏыну, хэт хуэму зэпрыкӏыну. Зэпрыкӏахэр иужькӏи занщӏэу жэнэтым ирагъэхьэнукъым, атӏэ абдеи я зэпрыкӏа муӏминхэр зы къызэтрагъэувыӏэнурэ езым я зэхуаку зыгуэр къыдэнауэ щытмэ, зыгуэрым муӏминхэм я зэхуаку зыгуэр зэхуакум къыдэнами, я гум зыгуэр къинамэ, мис ар ямыгъэкъэбзэжауэ жэнэтым ирагъэхьэнукъым. Япэ дыдэ ихьэнур бегъымбарра алейхи сэлату уэсселамрэ абы и ӏумэтрэ, и ӏумэтхэм щыщу мухьаджирхэм нэхъ тхьэмыщкӏэу яхэтхэращ, итӏанэ нэхъ къулейуэ яхэтхэращ, итӏанэ мыдрей ӏумэтми ауэдэ дыдэу нэхъ тхьэмыщкӏэхэр япэ ищыну, нэхъ къулейхэр иужь къинэну. Сыт щхьэкӏэ? Къыщӏинэну сыт? Къыщӏинэну нэхъыбэ, нэхъыбэ я пщэ дэлъти ара. Ара абы теухуауэ кӏэщӏу, ауэ ахэр нэхъ зэпкърыхауэ псори хьэдисхэм къыщокӏуэ, дэ я кӏэлъыкӏуэкӏыр къыхэдгъэщауэ ара.